Kompromis w sprawie unijnego budżetu poprzez dodatkowe deklaracje jest nie do zaakceptowania dla Węgier. Mówi premier Viktor Orban. Propozycję wykluczenia Budapesztu i Warszawy z funduszu odbudowy wspiera filantrop George Soros proponuje Unii wyemitowanie wieczystych obligacji. W Europie jest coraz więcej głosów za tym, by stworzyć fundusz odbudowy bez Polski i Węgier. Komisarz Unii Europejskiej do spraw gospodarczych zwiększa naciski na Warszawę. Zapowiada, że będzie dążył do uruchomienia pakietu pomocowego dla państw członkowskich z pominięciem właśnie Warszawy i Budapesztu. Nie skapitulujemy przed weto. Założenie jest takie, że zajmujemy jasne stanowisko i mówimy tym państwom członkowskim, iż będziemy kontynuować bez nich. Wspólne stanowisko z Polską potwierdził dziś ponownie pre... Premier Węgier Viktor Orban wskazał też, że nie ma pośpiechu, by uzyskać porozumienie jeszcze w tym roku. Nie popiera też dodania do porozumienia o budżecie deklaracji interpretacyjnej, o której mówił wicepremier Jarosław Gowin. Dla nas takie rozwiązanie, dodanie jakiegoś oświadczenia, niczym notatki na karteczce samoprzylepnej do kawałka papieru, nie działa. Kraje unijne do zaognienia stanowiska wobec Polski zachęca amerykański filantrop George Soros, chce obejść sprzeciw wobec Polski i Węgier. Opowiada się za wyemitowaniem przez Unię Europejską wieczystych obligacji. Po zawetowaniu przez Węgry i Polskę budżetu Unii Europejskiej i Funduszu Naprawczego COVID-19 argumenty za emisją obligacji wieczystych nigdy nie były mocniejsze choć obecnie Unia Europejska nie może tego zrobić, to wiele jej państw członkowskich może i powinno. Pożyczone w ten sposób przez unię od światowej kapitał nigdy nie podlegałby spłacie należne byłyby za to roczne odsetki wieczyście. Wtedy poszczególne kraje mogłyby zostać uzależnione od dawcy kapitału. Dlatego w ostrych słowach propozycję Sororza potraktował premier Słowenii. Trzymaj się od nas z daleka. Realizacja pomysłu Soroża w ocenie premiera do doprowadzi... Chodziłaby do zniszczenia Wspólnoty Europejskiej.